tunu whaatalo whaatu Samoa. Ia, mai au nā le Atua, mātou whalatua fo'i, ma tau si ngā te leo le pa ia lau whainga rue ngā le Atua, i o tina matama mātutua, ia, ma le lo si tātou wa tunu o lo whaapeo na mafuta mai, so se tafo le lalo langi, nā tō mafuta mai a Amerika, a Alaska, ia vata si fo'i ma Peletania, e ni sui lātou lo whaapeo na message mai, i leisi tū o le lalo langi, ia, e malama i o le whaangasolo le tātou Bible Study nei, e malama le tai au, ia, e mafuta mai i stangata, ia o fia lava le mea lo e mafuta mai ai, whaatalo whaatu le tātou polo kalame ia te o tau le suafa manu Yesu Kiriso. Ai li ia lua le tātou polo kalame mua ia o na malurua tu si tātou wa tunu, ia o na o le tūlanga o le faisi tuai o tātou prokalame a penga lima mi huke le ngā kua e kako prokalame. O lea lawe tamu whai e fix le tātou internet. Ina ia awane i se lacking o loo iai le teimile nei. O loo whai ma wha lawe le tātou prokalame. I ta talo me mo le tātou prokalame. I have a feeling o loo iai fu i se vaenga o loo a fie le tātou prokalame i le tūlanga o le i lunga le vainga i o la fu makanga moni toa mai ka ko prokalame le Facebook ka ma fu le wa makanga kilo mai ia o me ka fu a nga kuspa ia ma me i o le a mata ona tamu fai fu e wana i fa alua i lunga Facebook ma me ia e me se lava ia le o ino le upu le Atua ia o te tono o ia lo nga lue fo i le o le anga i le nei taimi o le tatou tau e fa ale anga au te loa ia pela wa fo ona si le fia tātou watano ia le tūlanga ui le swing o le nei taimi o lea lava o lo whaanga solo ia le tātou wa polo kalame ma tātou tūlanga o lo iai toi titia uma na fausia le tātou website o lo iai unga kakore koe whaonganga lola i o mea la vaenga i Facebook whaftai le Atua mo le avanoa na tātou whaonga ina le Facebook ai peia wanga le anga inga fo kako polo kalame le Facebook ia manisi o tūlanga ia ona mai tauina o le tele la voisi lai o la la vele le la la fa nga solo lai le o le tātou prokalame o le tele i o lona afianga le iai le tūlanga o le upload ia ma le fa nga solo o le tūlanga o lo iai nei so a tonu iai se taimi ia se talo pe le tua mutu ina tu le tua le tātou prokalame le fa maluru o tuai ia ua te tu ua le tātou prokalame ia nau fo ia te oe e ona e ngā lala i le upo le Atua le nei a fiafi au ni avea ia le lacking ia ma le afa ma le tātou Facebook o le wha le tonu o le Facebook ma mea le ai tu ua le tātou prokalame ia ai misi o se wha amanu ianga le nei a fiafi amen ia mo se avanoa tango share le tātou prokalame i lunga o lau timeline ia onai o te ilo se vaenga tāua fo le tātou tatanoa le nei a fiafi ai mai se lava ia le so ino tātou prokalame o lo tātou tala noa pea i le ofu tau. Amen. I le tau a whaaleanganga. Ia ai au fu ino tātou malama le tātou tau o lo tātou tau ina nei. Amen. Ai le i amataria tātou prokalame o te fia whaia se talo e a matahai le tātou prokalame ia tātou whaanga solo fu ila ia inisio tātou o ngare nei a fiafi le tūna mātou ta mawhiso soani mai la o fio ta mawhiso soani le mātou internet o tau mawhai whaatino ina le mātou o onga ia mafuta mai la o fio mawhiso soani mai ina ia mawhai o na ngā solo le lei le mātou tau mawhainga ta mā ia le lei fo le mātou o onga ina ia mawhai o na maua i mātou ta mā se malama mai la o fio ai o mātou i lo moni o e lo mātou utua e le nei fiafi soani mai o e ta mā ia te mātou ngalue mai lo wanganga tai mai mafuta mai te mātou nei ma se i ho i le whaavavau lava ona suafo o Yesu Kiriso o le mavala au tuai nei amene amen guys just o mi fo lau share le nei taimi manu o mo le ave no le la fa nga solo tātou prokalame amen ai ono sai mai pere le afo ile tūlanga lo ile tātou internet o lo o fa le tonu ia ile o le internet le fa le tonu ai something wrong with Facebook so I don't know por la mi tupu ia ai to ile tu amen ole tusi le olo o amata tātou tatano lo amata no tatano i mea moni ia po o le
the truth. O mea moni e whaatatau I le ti Apollo, o mea moni e whaatatau I a te oe, o mea moni e whaatatau o le tātou te tau, o le tele o mea moni o le tuspa I a ao no tātou I loa. O na a o ina saure ti Apollo, e sau whaase sepe, e sau whaavalea o I le mea tele o I loa, e te taulana e I loa le mea moni. Fo mai a e loa le mea moni, e tuu whaasa o loto o le mea moni. Fo mai le tala le tuspa I a o usoe, o le toe upule nei. Ia o tou loto te tele I le ali ma le malosi o lona mana. Ia o ofu o tou I ofu tau ato o toa mai le atua. Ina ia o tou mawhaia ona te e atu I toonga fiti ale ti Apollo. A wata tau tele tau matangata a o li isili mawhai pule ma li I o le pouli o li o le neila lo langi. A toa maa nganga leanga I mea o I le langi. I po au li inga ia le wha le nganga ma ia ka wau lungo le vangi mongi mo a po au kama ia le wha lave ngai lungo le kako kakalo swafo Yesu sai ia li leanga ia ma whai pulu le vangi mongi mo le wha lave kako live ai oso kako mai la ia o le mea le I o tau tango ai I ofu tau ato atoa mai le atua ina ia o tau mawhaia ona te e atu pe a o I le aso vale. Pe a uma ona o tau whaia o mea uma, tau te tūtū mau ai lava. Ole nei, ina tūtū mau ia o tau o fusia o tau sulu ngā titi I le wha maoni. O le tātou tala noi le sulu ngā titi o le wha maoni. Ai o te le o wha o ngā ina le upu wha maoni au te wha o ngā ina le upu mea moni. The truth. Ono o lai tala noa I le truth po o le mea moni. Ona a wha o ngale upu wha maoni I le tātou ngangana wha Samoa. E a peo lo wha maoni fo I lo on time le ngā luenga. I a po lo wha maoni I au whi au ma ngā luenga. O le wha maoni le nā. Ai o le mea moni, o le truth, o le mea tatau ona e loa. Le mea moni, o le mea moni e tatau ona e loa. O le wha maoni la, ia pe a tonu e latu a le wha matala ino le wha maoni fe so o tai ma le mea moni. Pa e whinga tai ono tātou maua o le wing o le whai upu. Pe a tātou wha o ngaina le upu wha maoni, ai whaingo fie, pe a wha o ngaina le upu mea moni. Ono o le mea moni lai tala no iai. So o le suru ngā titi la, o le mea moni, the truth. O le alana tātou tala no I le truth about you, the truth about the devil. Amen. O vaenga I e te tau ona e loa. O le telo nisi o mea moni o te mana o yo tātou I loa mai le fionga pa I ale atua. O te fia tala noa nea fiafi. O le isi mea moni o te fia tala noa te le ai. O le mea moni le whaatatau I le atua. Ma oi. Amen. Ye e malama fo I le mea moni. Ai tātou te le I o I le mea moni le ai. Sulu ngā titi o le mea moni, lono winga. O le sulu ngā titi o mea moni ia. Fo mai o le sulu ngā titi o le ofu tau, e te tau o na, o ia le afoi. O le sulu ngā titi, na te tau fia pe na te wha maua a toa le ofu tau. Lono winga e whai umalava vaenga le ofu tau, o na vatura I o le sulu ngā titi ua sulu mauai. Ia tau fia ato le afo I le ofu tau e tāua la lo I loa o le mea moni po le sulu ngā titi o le mea moni e tāua lo I loa le truth I teine whainga luenga o le bank so se keimi lava ke aloe ave le kupe I kenga o le bank kama nganga o ngā kango a le kenga I le kupe le ke wakua e loa le lei lava e le teine le o tua le lafo ia ele tela Ia le tupe pepelo, po le tupe tau whaase se, mai le tupe moni. E tango nei la e vatu le tupe, fo ile le ta fake money, fo ile le so se tupe counterfeit money lava e tuu iai. E kango fiki, e ngā ke iloa le lei lava, e o lava ile, le mafia fio le tupe, e nā te iloa le lei. E fesiri mai e te au, whawhia ona ia iloa. Whawhia na iloa e le tangata lai whainga ruenga le bank le kupe mo I ma le kupe pepelo. Because o la ua matua I maasani lava ma ua matua I a mauti noa lava le tupe moni. O la ua matua I malama lava I le manifi o le tupe moni. O la fo ua malama I le paopo le sound o le tupe moni. O la fo ua malama I le I fōlinga o le tupe moni.
Mea lale na a watu ele tupe tau whaasese, ka selva ai al teino le bank, po le tama o le bank, ua lewa na whainga luinga le bank, foi mai, ele o se kupe mo, ele kupe lea fiki foi mai, ele whaapea le pa o, ele whaapea le mafia fia, ele whaapea fo i fōringa. Ele o to inga pepa fo i lea, e loa lele, ai se ha, ona laua matua i lama lava, ile tupe moni. E mawhai ona e loa le mea pepelo, pe a matua i e mauti noa le mea moni. Amen. You can tell the truth if you really know the foi. Le meo le mea tau whaase pe e te iloa ina le lei lava le mea tau whaase pe a whai ua e mauti noa le mea moni. Amen. O le fiafira nei, o te mana o si i wali mua tua se ato o le atua i ate oi, le atua tama, na tātou tala noa i a, le ala atu e alu tātou plokalame. La utango e vatu se ata o le atua le te au auna i ai, le atua o apro amo i sa ako mai akopo, e le umana tātou whamatala ina lai fiafi nei, ala tātou tala noa i ai. Ai, o le tātou mata upu, o le ala utango e vatu se ata, o le ata le ala utango e whaali atu, ai o te le i alu e fai tau mai nisi o fai o fiong pa i ale atua. O te mana o ia te o e mata ile clip le la utua tua i lunga. O le clip le la utua tua i lunga, o i le faali mai ai i ale foanga le tātou te iai. Ia o le upu fa peritani o le galaxy le tātou te feola le i to tonu tātou. I to tonu o i le lalo langi le tātou te iai po o le rasa sa mo le galaxy. Ia po o le vani monimo. Lunga i whaka kou e rufa kilo i wheku ma vaenga uma i lunga. O lea lala utango e vatu se ato o lauwa ai whetu. Ma utango e whaasino atu i ate oi. O lea la whaatu langa mai ele afo, o le haka lenga whai e lau scientisi. O lea la whaatu langa mai le keke leo pāngiko lau langi. E o fo i whetu. Ai o alu tātou wata lea. E na o le 5 minute, ona utata nola i ono te mana o vali mua se ata. Mai le fiongo pa ia lea tu, ai au fo i ona e malama i le si o manga le tātou te iai. Amen. O le afe soani le ata le la utua i ate oi, se i eva ai, po o ai le atua le tātou te au ona iai. Te mana o i ate oi e te mai mua mai. A le la utango e play atu, te mana o i ate oi, o le la faa solo atu i le keke leo pāngeka. Ia e mai mua mai le. Ile ata le na fa nga solo lo la ir tatu tata no, is that all right? Amen. So yeah, mai mo man tatu watana ole te tele na o pangeka ia por fa solo nga ilona tele masina ia fa solo to isi pangeka ia tatu te va ai si eva ai polar ke le lo langi. Ia, kako earth ngali. Lau langi la rea. Le i ko kongu oi. Na. Lau langi le na. E i le si lau langi ke le aku. Si e vai lai tito lau langi le kako ke iai. Fa atusa isi pange ka o le fofoanga. Si? Makua i ke le ua makua i le ai kusa lau o le teimi nei, lau a peia lau langi o le loi. Ia, o le tātou la le ngā. O e vai le ke le o le la e wha kusa lau langi. That's the sun. Le ke ala markai au soifo, o le la le nā. So, tova ai mai ai. O tova ai mai le whetūlang moana lea. O le whekūlang moanga le nā, e sili atu lona vevela nai lo le la. O e vai mai leisi fo i whetū lea. O whetū i tātu te vai atu ai. E kukusa lero la ko vevela pekusa ma le la. O whetū lanu moana. Foi mai e sili atu lo lato vevela nai lo whetū ia lanu orange le te vai tu ai le peo le la. Sili atu lo lato vevela nai lo le la. Ai wau tova ai mai i a fo i le te le o le fofoanga le tātou te ia. I le fofoanga le whetū ma mei te vai tu ai. Te vai wa makusor gaming e lunga le fofoanga. Maku wa kamai lalo langi ala wa i gaming e
faatusa i le tele ia ma le tele o fetu o le langi o le mai se faataʻitaʻiga o fetu o le langi. Ma vai ue e le iloa ku lalolagi. Le lalolagi le ke fai mai umakuaʻi ke lea le kupu le faafikauli ke oe o lo magaku au o le lalolagi ke lē. Kusa makua le mafai ang compare le lo faafikauli le ke lē o le au le fofoaga. Si tatou vaavaai pe si tatou o e iloa. Le te leo le fofoaga le tatou te iai. Lea lava e faasolo ia le saʻililinga scientist le te leo o ia vaega. Ko kusinga musika le mafakaga. Ia, nā laua. E mai moa mai le vaenga na se utango e watu ia te ata lea te vali atu se ata ina ia fesoswani ate oi o tō vai mai utua. Le te vai mai leo hao scientisi au ro fia o ke maka i mea ia o mea fia si mato inga maka i fetu o le langi study mo me o fetu o le langi o ke e waka inkalesi koe maka i ka awa waka inkalesi koe lua veso tarua ia pe tolu na maa o ila mata i le fale le fale va ai fetu fale la le te nofo i ne niusila ke kusa e pe ke ka oko ho le la loa e maka au mai umala fe ku fo i fa laka mai ke maka ia au mai lo le fa matala mai tangata nei for years o la tu sa ilia ia le tulango fe tu scientist poto lo langi o to va ia tu ia tana tu te va ia tu ai o se falling on fe tu o fe tu la no moana na te va ia tu ai fa mai sili atu lo la tu vela mai te le mama o kulela o fe tu la no mumu na e vela fo e pe o le la o isi e talea right o le tatou o le galaxy la le to tonu la langi o to va ia tu le pito na le nai pitko ngale ngai le failonga ngai ku mai lunga o ina tonu le tu langa la ia le lalo langi le earth le afo le tu langa le lalo langi le to tonu le galaxy ia po le tatou fofoanga le fofoanga le tatou vai ngai feku ke le mavaenga uma o lai to tonu uma o le tatou Milky Way po le tatou tonu le galaxy na te mata mai ai that's one na le tasi le na le galaxy le tatou te ai o lona te le na tatou mata ia nei right o le te le na o le galaxy po o le fofoanga le to tonu ma langi le tatou te no foi au le atalea te mana ia te oi o le we vai mai le meta o le galaxy le yo tu atu matua i te lea ke lea ku langi right was kama i mea la ile langi
A o I tonu I le I uma lava fetu, o le I uma lava pangeka ma mea uma lava o le foafoanga le tātou te iai. O le isi ata lea, le lau tanga tu watu I lunga. Right? So, ye eiloa, o le ata lea, na o le tasi le galaxy, a o le makua I ke lea, ai na o le tasi. O le isi ata lea, right? Le tua ye utua. O nai tau mai le ata na ina ua tau mawhai le au scientisi e pu e le tasi ale spot n tango fi le au scientisi pu e mai. Tau mawhai e pu e mai se vaenga o le mea o lai black fu le kong whaila vaenga e sumi le technology fu le man la tau telescope o tau mawhai e pu e mai se ata. Ai maua mai le ata lea. Wau tau wa ai mai le ata na e tau wa ai mai utua. O le e leo ni fetu. Na o le tasi al fetu na e whaimei scientist, na o le fetu na le pe ila mai lunga kua ua, ngai kio e kupe se star, ngai o so mai a. Pauanga al fetu. O isi vaenga umana te vai utuai, te a o galaxy. O isi foi galaxy te le pe o le mele iai, pe siri atu te le mele ila langi. Hey man, le te le o le fofoanga, le te le o le galaxy. O le whamatala ina la. You know, this is really interesting for ngale ya tia. Uno alu mata I le vaenga lea. I le whamatala ina. Foi mai e valu minute lea fo, you know the speed of light? I le speed of light, e valu minute e alu ese mai le malama mai le la. Fato atau nuu mai le lalangi. So 8 minutes lea, le masau o lea. Le umie travel mai ai le malama mai le la. Fato atau nuu mai I le lalangi. Right? Lona winga e peo le sound, peo le leo, e le speed of sound, te vore tau tala tangata, e lana speed. E alu watu I le tangata lana watu le leo, e lana speed fatu he ora ka avale fo le ai pasi o ruma, yung, ke whaalongo ka avale lai sau, ora ka avale ka whaalongo le speed of sound o, like ko kikia ele langonga, se yo o anga o marka avale ke o wawole o kele o lawa vave mai le speed of sound, se yo fo inga pasi mo oi, ke lo fo ila le sound fo le o le speed of sound, fa pena fo le malama, pe o le malama fo ye lo na ye speed, e fo le mea latu al malama ngata, wa uma le speed of light. So, o le whaamtala ina lao le la, o le la. Le ua kako wa le la, o lao langi mako, le earth le ei o ito tonu, matua nothing, it's nothing. Matua le ei ase tu langa o lao langi tusa, I le te le o le foafoanga. Right? O le la, malu minute sa ua le speed of light, foto atau nuu mea tātou. Ai, whaatusa ina le fetu lona lua, por fetu lona luna lata I le lalo langi. Right? Fa mai le su enga fa scientisi. A o na ta ngofi tātou fa pete ua fau le lalo langi se lo keki piko I silianga masau. Ta fasted for rocket e la te faia. E fanga I lunga lalo langi. E fanga le for kako ke o I le fetu lona lua. E to tonu lava tātou ta mai small galaxy le tātou te iai. A alu ai la le lo keki piko I silianga masau. Foi mai e fitu tesi male, fitus fulu lima hafe tau sanga. 75,000 years e alu e lo keki masaua whako akau nguu ilea. Pe a whaisum lo keki piko isi dia ngaonga masau e whau tangata. O lona winga, fitus fulu, longa winga, e reima se singo o ngiong kau sanga se afe. Right? Ai fitus fulu lima hafe. Tau sanga e alu ai le lo ke ki masau lava fai eskanga ke le fai esesi ai vave ai foi mai e 1.5 foi 1.5 light years ku se 1.5 light years ku sanga nga susulu mai le malama te lo le malama le ke la ku fafo e va ai lunga le masinga le ke va ai ku lunga le fofanga ku so le malama le nai la o mai te oi na sa susulu mai le malama le na ai le ifia ai le ifanga ka mu mai va so le masau o le sau o le speed of light le fato atau nu mai tu sana masu esuenga le la vetam faita ngata esue ia ekele ko va ai le kele ke lo ngila langi ka ko ke ai amen le kele le lai titio lo langi le te ai ma le te leo fofuanga
Si tatou atu lai vai, po le ase moli mau le nganga pa ia, I to tonu tus pa ia, e faatatau I le atua, a leo e vai mai, e le o yeise fa sa mo ino le galaxy, e fo ile le pauli me le o fasa o le fofuanga le tatou te iai, right? It's so amazing pa ona e malama fo inisi o vaenga ia, e fiso swani fo ia tatou a. So, I to tonu lai ile afo, foi upu lea. Ya ka koe foi me ka ko spa ia nga o ma vali ko ka ko aka nga na we va ile tele fa mele tu sia tupu lom ta upu e valu tom faia lo va nga ia ta vitama e fa ule fale ai fa maile le nga pa ia I tonu through ile tu sia ino tu sia ai fa tupu pe moni e fio le atua ile lalo langi faatatau o le langi ma le langi o langi. Amen. Ele kasi se langi. O le langi ma le langi o langi. Na ela e tala no I le galaxy Atua. Mea uma ianga ufai kaua kua ngei le nga o le no fadi. O le langi ma le langi o langi. Mea umana le na eva ai nei. Fa mai tala tu spa ia. Ele ofi ai oi. Amen. Ele ofi ai le atua. Le te leo le fofoanga le kau mawhaisa en kisi e sue. Le ke le mal makau kia. Ai fai mai le tala le tuspa ia. Ele ofi ai le atua. O I lai te va ai. Ma e loa ai. Ele mawhai ona whaatusalia, whaafitauli, le ke leo se whaafikauli o whea ngai ma se sifo mai wa ke le ngai maka upu, ke le ngai whaafikauli, ke le meo kupu. Let me tell you something, ele kai whaakusa inga le ke le nga, ile ke leo le atua. Amen. I was so amazed. For lele nofo mata, for lele no maau mato a inga, for I. Tau mawhai no isu enga. Po hani mea oilea, I la fofuanga. Man, whaamatala ina mai. E le I mawhai ona discover elea, ele tele o scientisi. Le whetu mua, po le whetu e lata mai le la. Ai ka unga mai kausanga e travel. Ka se ke le. Ai umai funga mai. O lai to tonu ala galaxy a tātou. Ai to e whaali mai le si ata I tu atu. Ka se ke le o le galaxy. Amen. Ai o fai tau atu tu spa ia. Fai maritala tu spa ia. This is the Holy Spirit. Le o le nganga pa ia na tu sia tu spa ia. Na te iloa le atua. Fa matala lai le nganga pa ia la le atua fai mai. Pe moni e a fio le atua I le lalo langi. Faatatau o le langi ma le langi o langi. Le na tala no le galaxy Atua le na tātou tala no nei. Le langi o langi. Ele ofi ai oi. Ele a tili ai ea ona ele ofi le nei fale ua au faia. A fai ele ofi le atua I le foafoanga Atua lava nei a faia. Pe ona utala no se tasi o mata upu. O le atua o lai fafo le foafoanga. Ele o ito tonu le atua o le foafoanga. He is the creator. So he's outside of his creation. Right? O lai fafo le atua pe o le computer o lai foi i sa tango tangata fai le computer o le creator le computer o lai fafo le computer ele to tonu le computer fa pe na foi la le atua le fofoanga te le nen tato vai to nei ele o ia to tonu le atua o lai fafo le atua la le o fi to tonu le atua. Amen. Ke vai ke le o le atua ele ma fai la no fa tu salia si tato. Amen. Te tato atu lai tu tonu le tusia. Isaia. Hallelujah. Isaia o lona mata upu. Mea moni, these are truth. Mea moni e whaatatau I le atua. Truth about God. Amen. O le tu tonu le tusia Isaia o lona mata upu e whao no. The Holy Spirit through Isaiah. Whao no. Fai upo iwa male, fai upo se furu fa mai. Ia o tau mana tunatu I mea mua talu mai le vavau. Awa o au o le atua. E le ai lava se tasi.
o le atua e le ai se mate tutusa. O tau wa ai le foanga e le ai se mawhaina whaatusa i ai le atua. No one. Le ai se tutusa me le atua. E o ai a satani. Le ti Apollo, nothing. O tau whai tau tuspa ia. Whai mai le tala tuspa ia e o mai le aso. Tono tu se Isaia te mau ai le tala le lau whamtala atunga. Whai mai e a o la tau ena e whaaseina. Lai tala no ti Apollo. Ina ua wala au fo le a. You know, this is me using my imagination. Te no le teimi o le a foi. O le la whai le whaamasinonga. Le whaamasinonga muri. Whai mai o le aso le la amatu a tato wafo ia le ti Apollo. Whai mai to o tele tangata o le a ofo. Lai tala no tu se Isaia. Foi mai a foi no le mea, foi mai I whateta inga fo le lea. Tu so lewa whaere whamasinonga at the end time. Ai mua sauloa ia foi. La whaere whamasinonga mai e tutu ilunga. Whakaka inga la whaere whamasinonga. Tutu mai ilunga kaka la whaere kaka whamasinonga. Whamasinonga ka ngaka mio leanga o ka ngaka mua le la whaere whamasinonga. O lusi felo. Ka ulo ringo la fo ningo lusi felo. Whapea lau tangata umalai tu tono la fo. O whaere whamasino. Nga onga ka ua ringo lusi felo. Ko akele o kaka mui woi. Sa kangi. Kau fai kongi uma uro ka ngaka vo ile kilo. Po le arke le o sa kangi ai la ama sa kangi o se ka se ka ngaka vo ile le a. Ala wa fo lo val au fa masinonga. Usala fo mai tu se Isaia. Fo mai ile asolea. Fo mai everyone will say, is that him? Fo mai matua te ia tangata. E sa valinga meriki Apollo. Skama ikangaka ai pe os mikor ke le os miko vole sa like a Lord of the Rings. Ai la amar ki Apollo pe os miko. Mela na fo mai ai. Ole a ofo tangata pe va ai te ofo mai woi. Is that him? O no si felo lela. O lusi felo lela. Ngol ke minga la ke ku vo le o ke ile e o ai foi. E a lofa pe e o fo mai woi. Fai fo le lusi felo. Skama i lusi felo. Le fa matala le tuspa ia. Fa mai o le amatua I ofo tangata. I le teine va ai le ti Apollo. Esta mai mea. O le ngonga fa se hina uma malo manu. Fa mai, is that him? He deceived all the nation. Him. Matua I ofo tangata. E la amai ki pe la amar ki Apollo pe os miko for ska mai mea la amai. O le ngei I le telo tangata. O lea ma fau la to o ti Apollo. O le makua I ke lea pe o le atua. No. E le ke le ki Apollo pe o le atua. La fa matala tu spa ia. Fa mai o le amatua I ofo tangata va ai ia te oe I le aso malato fa pe ifo. O ia le na fa se ina le lalo langi uma. Ai la aminga. Ska mai mea la amai. Lucifelo. Le nei tatou te ofo, le matau tio mena fe Lucifelo. Ai fa matala tu spa ia. Ko kero le ofo le aso nga. Fa ko ava ai fo nga. Le tatou imagination le tatou te ola le lalo langi ngei. Fa ko aka ko va ai ale ya Lucifelo I le afo I keiminga. Ai fika ko va ai la aku kongu. E pe o smiko e rago. O ele. Pole ava ngoro nga. E ke la ako. O ele nga ka ko fa sela. Te fes ka mai ki Apollo. Le tala no tu spa ia. Le fa matala tu se Isaia. Fo me o le ofo I tangata. O nuu matu nuu. O le ofo I le aso na e va ai oi. Fo mai. Is that him? O le tangata le lena fa se ina laulang. Ska mai mea na le aluaku. Pe au simiko ngare. Singo. Oi lenga e kango. O le ngei ea. Fa pe tangata ai tutu samare tua. Imagination o tangata. Ai se maka ukir ki Apollo. No. Ele mata utia. O le mea le nai ala I ona o anga ko nga fiki o langa kau whaavalea o longa poko fui molonga ka mai langa ule vanga ola makua le leia la ki Apollo whaase ino tātou lea la tātou te nofo mara imagination lea whaapea ai o lai ngofo lea kua I lesi piko a lai ngofo ki Apollo lesi piko a lai kamu whai ka wivi fo lele o lai koi kiki a maa lor ki Apollo I lea kua fo lele no ele o whai se paso fo lele o vai ku lesi aka ngā dunga Facebook o lai ngofo Yesu lesi ko laulau a lai ngofo ki Apollo lesi ko laulau a lai kau whai le la paso fo lele po ye maa lo le ai ele o paso whapea ngā ki ele kai mawhainga pasol ki Apollo mre atua. No one. Le mawhai. Ele ise tutusa mre atua. Le atua tama. Le atua le tano tuspa ia. Le atua apro amo isa ako mai akopo le atua o le atua au. Let me tell you something.
nothing. Ele ofi to tonu le fofuanga. Lenga ko fai, lenga ko maka kwa ngei. Wa alu I kuarsu su enga sengisi. Ele ima faino la to iloa. I say ele ima faino masu su eina le atua. No one compares to God. Le se tasi e tusa ma le atua le tano tu spaia. Le atua lea. Le foi maritala le atua yo to mana tu natu I me mua tanu mai le vavau a wa o le atua. Ele ai lava se tasi o le atua. Ele ai se mate tutusa. No one. A fai o yaini po alama kan kongunga ang yakungu ya lako wakua. Le ai se atua e fa atusa I le atua le tano tu spaia. Right? Foi mai la ia. Olo o faali talu mai le amatanga o mea muli mai ana mua foi o mea ua faia. Olo o faiane e tūla upule o te faia mea uma o te loto iai. E pule ale atua I mea uma. Amen. O le atua, ele aiso na taimi. He doesn't have time. O mea uma afo metala tuspa I o le afe tausanga e tusa male aso e tasi do mo le atua. E presence uma tu sa a faina ye se pelo se tangata na sa fai la foto a lima ona tausanga pe ia la fa kwa e pelo ngei e lu mo le atua ele ai la se taimi lu mo le atua like o awang sala uma o lai presence uma lu mo le atua asia because it doesn't have time o mea uma o le taimi o lai to tonu o le atua o mea uma lai to tonu o le atua ele ai la se me mafai ona ele oha o lai fa fo le atua o le fofoanga mai ele ofi la langi le ofi fofoanga le maka uki o le atua le se tu sa mai se va ai le maka uki o le atua hey man o le como fai vali atu le ata ia e loa le atua le te fa atua iai le atua le te au na iai le atua le lo na alo Yesu Keriso le tatou te au na iai ele o se atua fo ele o lai ngofo makau mo fai e fai se la paso marki Apollo po o lai ka mo fai ma fau ele o ngofo fa pele atua fo mai la ela umia la fai ki Apollo ngai po lai ka mo fai le atua fika po le ale mea la fai ki Apollo mai ma kwa maka uki ale ma lo ki Apollo no ele o nofo le atua fa pena mai ma kwa maka uki ale ngi ki Apollo manga me o fai o le lo po le ale mea la fai ele o confused fo ile atua oi po le ale mela la kupu ya Samoa o le lo po la fa malo o le lo po ele o confused le atua he knows everything le fa mertala tu spa il foi upo se fulu foi mai declaring the end from the beginning nei loa ele atua le unga mai le amatanga wai loa uma ele atua tangata e sao le malo le atua wai loa fo ele atua tangata ele sao Mena ele inta yo le tu why because he knows everything. For meditala tu spa ye o laudu o tato ulu fa numera. Si kango ko mai se laudu o ulu. Ya wala vale laudu ki o ka se laudu ka ulu. La ngi laudu ka se laudu le kango se mai. O le laudu le. Okay loko ke le o loa mai langa e au le laudu. O le laudu le. For meditala tu spa ia wo umona fa numera. He already has a number. For mai na te wha numero ina laulu o tato ulu. Which mean ya te ao le laulu lea, ua nao se laulu. I lea tua, i le ropo le laulu lea, lau oma whaangu mela le tua, 565. Le nampo le laulu lea, ua oma na whaangu mela le tua, se i roa la molo, po tano ese mai molo ulu se tu lau. Ia longfu mele tua, ia la lau se i ese laulu. O lai loa umai le tua, te rotu spa ia wha mai e o lava i ti te o so tato o langa, e interest i le tua. Every little things. Right? Se vai le makau ki o le tua. Whaangu mela, e oia ke rei ropo, angu mela o lau, ke rei ropo le ala wha ingo o lau o lau, ai loa e le tua. Amen. Se vai ai. Le mawhai o na wha atuso, se si le tua. Le atua. I'm talking about the truth about God. Le atua le tātou te au ona iai. Ono le telo teimi. A tau lo le atua. E peo le sika ngaka a kauri ki Apollo e peo fōringa. E maa losi e kuru ki Apollo makele. No. There's no way. And not even near I le atua. Right? Ia la tātou te whamai. Whamai na ia whailoa le unga mai le amatanga. And from ancient times, things that are not yet done, saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasures. Amen. O le atua la, e tu mau lava le atua. Hallelujah. I tu tonu le.
Hallelujah. Tutonu o lesi tusia Isaiah faseful. Let's back up from Isaiah 40. Amen. Truth about God. Famali tusia Isaiah faseful. Nena tatou matamata ile ata lena matamata na nei le ke leo fofoanga. Foi mai. O ai ea wana fuatia le sami ilo na alo filima. Amen. Mana fuatia le langi i le anga, mana fuatia le ele le lalolangi i le fua fa ofu, wana fuatia foi i le fua mamaunga iti i le fua faatatau. Foi mai le tala te loa le fofoanga le na tātou ba aie yana nei. From the New King James Version, who has measured the waters in the hollow of his hand, measure heavens with a span, and calculate the dust of the earth in a measure. From the span, oleanga. From this side, ole meleta oleanga le limo ole atua, leanga. A faila from the o le atua te role langi ma me kako va ai ngai le kan faile sa in kisi le fofoanga uma le carrot sile na va ai le fetu ma sina me uma le universe for meritala tu spaia o lai fu sia le atua i le anga lon au which mean o lai lungo le lima o le atua si we va ai o le ai ka ko vivesi po le ale ke le o le ai ka usu ke le o le masinga ma faile Big Bang Theory ala ngofo fa pia le atua e fua le atua mai le si lima i le si pito fa pia le te le o le mea le Europa le ale ke le right o le ala we eva ai atu le te le o le fofoanga le no valia atua nei ai foi mai e lungo le anga o le ao le atua amen se vai le ke le o le atua amen. My God is a big God. Amen. A ole ngei lai le ai lo sau kupe. Ele ai lo sau kupe e ave ka mikira onga. Hoia. Hoko ka ele tua. Makua i fa pea o makua ke le nga fa fika uti. Sau ro lau tama o lau mai o lau to. Fa pea le si lo matua o lau en le lau langi o uma lau langi o woi le ke le ngei fa fika uti. Wa ko lau kamba. Kampea I folau whawhitauri le atua. The span of his hand. Ala iei lunga fuafuanga. That's nothing. Nothing. Le ai ma se mea mawhaina whaatusai. Mea nai whai mai e tala tu spa ia. E le ai se mea mawhaina whaatusai ia I le atua. Nothing. You know what I mean? Nothing means nothing. Whai mai le tala le atua. E le ai se isi e tusa. Le ai se tusa mai ia. Right? He's God. Amen. He's God. Hallelujah. Mea nana la ina sau ya sau de akua fa ya mose. Elo mai ia Israelu foi le. Elo mai Isala elu mo e farao. Fesidia ko I mose le tua. O ai la lo ingo ke la ku ka ngaka. E fa martala ai fo le tua. I am the great I am. I say because he is the great I am. Because there's nothing can explain him. Ele ai se me mawhaina whaamatala ina. Ele ai se ingoa e we e afo e mawhaina whaamatala ina le atua. He is the I am. He is the great I am. Ele ngata o yo le I am, but he is the great I am. He is the great one. The greater one. Amen. Me na fe toi mose, o ina lo ingoa le atua. E ka u e ka karape o kusiri mai. I am the great I am. I say, ele ai se me mawhaina whaamatala ina le atua. Amen. Nena te nortu spaya. Hallelujah. Foi mai e na te fuatia I le anga o lona ao. A o le ngei. A o nginga le isa kupe. Oka. Ore. Oi peo le avenga mamafa. Wa pepe la loka o le skangaka. Wa popole a le skangaka. E oi le oti. E no. Awe ke popole le oti. E sea. Foi mai te nortu spaya. E sidi lau fefe I le mawhaina. Fasioti le tino male anganga. Na ilo lau fasioti le tino. Na ole atua e mawhaina fasioti o lo wanganga. Ele mawhaina tia Apollo. Only God. E siri la lau fefe le tu. Oi la sisi ale matau. A e loa nei la le atua le tatu tanoai. Oi a se ale matau. Oi se ale fefe. Oi se ale ava I le atua. Amen. Se lo fia I le atua le kako kalangua I. Pika ke mi mika ho I lele. Mita I le atua. Amen. Fe suma tolu. O ai ea ua fuatia le ata mai o Yehova.
o ai fo i se tangata o pulenga whaatasi mai ia. Wana ha oa o ina o ia. O i se singa laku ngofo whai le atua. Le whainga o le afoi. Le o sa o le whainga o le mea lea. Le se singa whau kua i le atua se ha. O le atua o ia na whanau mai le poto o mea uma. It's from God. Everything is from God. Amen. Foi mai la ior foi upas fumar fa. O ai ea se na le fili whaatasi mai ia. Mana ha o ia te ia. Mana ha o ia te ia i le ala o le whaamasinonga. Mana ha o ia te ia ia poto ai. Mana whaai loa ia te ia le ala o le whaauta. Whaauta o atu nuu e tusa i la tau masi mea si sina i fo nai le pakete. Kei loa. Fa mai o atu no umalava ke o po Amerika ia mesi aku ke le ia po Amerika fa mai le vai le atua e pe o le singa fo le me kongol pakeke fo le singa e lo sa o le singa la kala ngoila ile drop ile singa fo le pe fa pe ngar vai le tua ska mai aku ua ska kusala ava ai le tua ia Samoa ska mai Samoa fa so me vai le tua ia ke oi sta mai oia Mera na, makuale kala fia ngai ar wha mawa lungor ka ngaka ili atua, ka se akua, aska mai ka ngaka e ke le ile loi, i le wa ai mei ale atua. Ole ngai e, whai mai, o lo ma losi e peo le okay, ma whai ale ngai mea, no. Hey man, i te e la le atua tangata wha mawa lunga i sea, se wa ai le tangata wha mawa lunga i lona ma losi, wha mawa lunga i lona poto, ale wa ai ale atua, aska mai mea. Aska mai menti, ole ngai ea. Amen, fa mai rola ior foi upu. Fa auta, o atu nuu tusa ila atou masi mea si sina ifo, na ile pakete, e faatatau wina ila atou e peo le fuefu i le fua faatau tau. Fa auta, na te si itia nuu tu tai, e peisea i sina mea ni i lava. Man. E le lava fo i le panona, ina mua i le afi, ma manu o iai, e le lava ai se taulanga mu. O atu nuu uma peisea i ua le ai i ona luma. Whaalongo le lei, wha mai le tala tuspa ia. O atu nuu uma peisea i e le ai i ona luma. Ua matua le ai lava i la atou i lona manatu. Ma ua matua whaatau waa lava. O le nei, whaupsumal valu. O le nei, tau te whaatusa le atua i ate ai. Amen. Tau te whaatusa le atua i ate ai. Se a fo i se whaatusa, tau te whaatusa ina ai o ia. I think it's an insult i le atua lo utango whaatusa le atua i se mea. E le mawhai ona e whaatusa le atua i le lalolangi. E le mawhai ona e whaatusa le atua i le langi. E le mawhai foi ona e whatusala le atua. Mera le na mo la tangata i e ifu tupua. Whaafewhena e whatusala le atua i se tamai tupua na whai i se whasila au. Mera na ala ina whai male tuspa ia. Au atou te whai se tupua i se mea oilunga i le langi, po se mea i lalo le lalo langi. Au alavani o tau whai se whaatusa. Esea, e le mawhai no tau whaatusa pe ko ke mai se mea runga langi whaatusa le atua i le fofoanga galaxy. E le mawhai na whaatusa ai, esea, e te le atua, you can't compare. Ma ele mawhai ona whaatusa i le atua. So o mea o malava la, mea nafi matal tuspa ia, o ai lai ko ke whaakusa i le atua. Ele mawhai na whaatusa le atua i se mea. Se fasila au, ia po se fasima, ia ua ia. A whai e kaunse ka ngaka whai so whaakusa. Ke ila o waku fo i le whaapeo lai, kusa o whaakusa i ko kongo se... Fatita inga vo lele ke manga ele isa fa akusa o kakala ngoya Michael Jones Michael Jones la fa akusa la fa akusa Michael Jones o le malai la kapi vo lele ngai sa fa le World Cup na umatu na fa la na fa atusa because he was one of the legend le ta longa la kapi le la na fa se fa atusa vo lele e pe se ba fa manatu vo lele manatu vo le tangata ia ina ua o la te mino atu tangata vo ile malai la kapi alai o Michael Jones. O lai tu de whaatusa o Michael Jones i o umana whai. O lai ei ma Michael Jones. Right? No atu lola i o tangata. E lei ma se singo aku kisi i am whailoa i makarakala ngoa i whaakusa. Mai, e lei se mea whaakusa whai o langar whaakusa o lai kuku.
Aia, no atu tala noa ya Michael Jones sa o lai fa luai Michael Jones tonu malai. O le tangata lai fa le tonu ma fau. Le alu tala noa i le fa atusa. A lai tu le tangata mo, po lai tu Michael Jones yo. Ia tu lo ia le suafa o sunga ia. What's this last for long sofa matai le tu fa ngai fa te inga o le ala for no le mia. O lai ai o le tangata mo i la vo Michael Jones lai fa luai tonu le o mai la kapi. O le nei tu atu e marfa atusa o Michael Jones o atu leo tangata ele i masasina watu alu o tata no le fa atusa asia ele mo isa fa atusa ele o tangata mo o le o tangata mo ya lai o Michael Jones tala no lai a Michael Jones a tonu la ele tala fea ngai le atu tangata tala no le fa atusa a riku ang fa pe fa ku fo e pe o ka ngoa Michael Jones ma pu ela ko aka mar fa atusa Michael Jones a la ku e ko fa Michael Jones hey o no ke ku I ko wor fa akusa fa fe o le we ngor fa akusa hey I'm here mai ko waka a ko wo pu ela ka fa akusa a le I ka mo I o ngar fa akusa ele taua la ya Michael Jones le fa atusa ma ele taua fu le lo ka ngaka o le winga na le no fa atu le tala le na fa fe ona alu e tatalo le fa atusa la ku le atua o le ku me hey I'm here wa no fa kusa ya o le ngamia pa o le tei no fa atu o le fa atusa na le se me fa atusa ya le tatu va atu nei there's nothing ele aise me le fofohanga right le aise me le fofohanga I le langi male lalo langi e mafaina fa atusa I ai le atua o le mea le nana raina fai mai le atua aua ne I outou faia se fa atusa so se mea le langi ma lalo le lalo langi aua and aua means aua yes aua o te le iloa la po le ale vaenga o le upu aua I le malama I le to tele. Po le a, po le u, po le a. Ono le upu aua. Tamu whailo la I o tangata. E feli wai. Whailo la I o le tātou religious. Ia po le tātou taltonunga. O le mele tauna whai. O le mele e tauna whai. Po le a lava le feuia inga. O le upu le atua aua. Right? E le o se upu la Kevin. Aua la tote. For my Kevin. Ere kaunga e kango fa pena. Hey, it's in a Bible. Right? E le o fi ngau Kevin. Let's stay with the word. Because at the end of the day, e le la vea ia oe lau taltonunga, e la vea ia oe le tuspa ia, ma le upu le atua fo mai, o la upu e faa masino ina ai oe, e faa masino la oe le atua ila na upu, a e tu lai lumo le atua, a faina e ifo se tupua, e te tu lumo le atua, fesili le atua, nga e faa longo la unga ska mo Kevin nga, me ia nga faa longo ai, nga eva ai nga kukonga kuspa ia, yes, ala nga kusi ai foi, ala menga ele fai ai, langa ngo wala mai ya mako ai ngai fa pe on mako le kan konga ai sa fa longo la ile me la ku fa ku le upu le langa le o mako ai nga langa le lo kwale lo ko ma lo kwale lo kinga ai ale me la fa me le upu si langa o le me o le ala excuse tell me le ala excuse no mo le tua o le o e fa longo ai le fo le ngata o e fa longo ai le fo o e va ai mai ai o le nei to te faatusa le atua ia te ai. Se a fo I se faatusa to te faatusa ina ai o ia. Nothing. O umana tātou wa ai me tono tuspa ia. E le ngata o le langi ea. Te le atua. E le mawhai ona faatusa ina I sesi. Amen. E le mawhai ona faatusa ina I sesi. O le atua la. Amen. Toto tusia. Hallelujah. Hallelujah. Tusia Ioane no mtau pu mua. Sai le amatanga le loko. Sai le atua le loko. O le atua fo I le loko. O ia lava sai le atua I le amatanga. Na ia whaia mea umalava. E le ai fo I se mea e tasi na whaia. E le I whaia e ia. Sai a te ia leola. O leola foi. O le malama leo tangata. Ua pupula mai fo I le malama I le pouliuri. Ai le Italia e le pouliuri.
Whamai tala tusi pa ia sai le amatanga le lo kou po le upu. Sai le atua le lo kou po le upu. O le atua foi le lo kou. O le atua. Na iaia le atua mai le amatanga. Na iaia le atua mai le amatanga. Ele iai foi la se amatanga o lana upu. A fai ele ei se amatanga o le atua le tama. O le atua foi la le upu po le atua le alo. Amen. Ele ai foi so na amatanga. He doesn't have a beginning. Why? Because he is the word. O fea e sau ai le upu. Fa mai e sau mai to tonu o le tama. Which mean e whanau mai le tama. Mea nai na wha ingoa o le atali. It's a son. Why? Because na whanau mai le upu mai le atua. O le atua na whetalai o i o Yesu o i o le upu. Amen. O fesa, ele ai la se amatanga le upu, ele i whapea, e sa ngu ale atua le amatanga ngofo a, ele iro ele akua poanga upu a whai. No. Ele ai se amatanga o le atua, ele ai fo ele se amatanga o ana upu, wa le vanga yei, ele ai se amatanga. Le lopo la se upu e whamakala, ngā mi o le se amatanga wai, o mea uma le o langa, ile amakanga a o le atua, ele ai se amatanga. Ele ai la se amatanga o upu a le atua po lana upu. No beginning. Le fula tano tus pa ia, fo mai sai le amatanga le loko, sai le atua le loko, o le atua fo i le loko, o ia o le atua. Amen. Le tala no ia Yesu. Amen. O le tala no ia Yesu, e to tele nisi o la ele fa mela to o Yesu ele o ia o le atua, o Yesu o ia o le atua malana upu e tasia, ele ese le atua ese lana upu. Ele ese Kevin, ese le upu a Kevin, right? E tasi Kevin, ma le upu a Kevin, e tutu sa Kevin, o le alava le upu, e tau talai Kevin, e tau na tasi Kevin malana upu. Amen. E tasi Kevin malana upu, fa pena fo ile atua, e tasi le atua malana upu, ele ese le atua, ese lana upu. Amen. O Yesu la, o ia o le upu, na liu tino tangata. Amen. O le upu, sa failo na tino. O le lalo langi le nei, ele o se lalo langi o lea, ele o se lalo langi o anganga, o le lalo langi e fai le tino. Right? Na faila ele atua le tino le o lana upu, po o la, Yesu lana upu. O Yesu la, o le upu wa liu tino tangata. Le ala la fsini me ngi Kevin, ele mafainga kupu nga mea, yes, e mafaina tupu lana fai ele atua. Fa fenga ko fa kusale tu e pule ale tu mem fa no fa ya. E wa vai maka uki ole tu fa no fa ya me na. Me si di esena. Ele ma fa ila ona tatu fa tu saina yai. Amen. Le mata uti ole tu. Praise God. Amen. Na fa ila ele tu le tino la na upu. Na saula i ola na upu. Wa sa vali le lalangi. Fa fenga kupur nga mea. I don't know na fa ele tu. Ele mawhai se tangata, whai ele atua fo mai, o le mea ele mawhai ele tangata, e mawhai ele atua. Amen. Tu upela ele atua, pulea ianga mea whai, a whai ele make sense I lo ma fau. Let me give you some advice. Believe by faith. Na lai whai mai ele tu spa ia. Tu sa lava po le a, le tu atu I lo ma fau, ele make sense. Tari tonu wain whaatu tua iai. Ese a, ono lai whai mai tu spa ia, ono le tele o mea le tu spa ia, o le atua, o le anganga, ele mawhai e mawhau le malam la mai. Tato o lai whai whaati ta inga, a tato wa aile, si tu lou, o le tai whau le povi, o to wa aile povi. A alu le povi, aile vao lanu mea mata, amen, la kuat povi, o le aile vao lanu mea maka, a o nei na tatau mai le susu o le povi. E au mai le povi e au mai le susu e lanu pai. A tango lalo ma fau e whaavasena. Fo ilele kang fuku ngai. Sole. Whaafewhenga ai ele povi lanu ena, le vao lanu mea mata, ai maua mai eile susu lanu pai. Wei se asu wawako, isa uipu susu e whamai, o le kereka kai ukango ingu oi, e le mawhainga u ingua oi langa ese le melea. E wewa ai ei whaafenga, povi langu mea maka, ai le vao langu o le povi langu mea maka, ia wha langu mea maka, povi langu enga, ai le vao langu mea maka, ai moa mele susu e saue pai. E tu atu rei lo mavovau, kua ule iloa, wei se asu e whapena ai. No wa, paua le mea ia oisiaki, paua expire lau susu.
Ia, e kau mawhalau susua sea. E maule teimi ke kango e fua wheko ungai. E le aisona. E le misi e a koe o le mana i o le susu male ingu e lau breakfast. Whaape nā fo ila le upo le atua. Sometimes in the scriptures, there are some stuff e te le malama lamai. Give you some advice. Believe. By faith. Ese ha. Ona lai whai mai e le tuspa. Ia a whai na whai mai na whanau mai le tama mai le taupou. From a virgin. Amen. Tu watu rau mafau fau le lau langi nei. Ai. Le ai ere ka kaunga wha ngau. Mai se kama se kau pou. Ta tauana yei se alii. E no nofo. Fato a maua se ha. Se e fika kule lau mafau fau. Ele mawhai. Alana whai mai na whanau mai lea. E tau pou. Alana me te le tali tonu. O lana whanau mai tau pou. Lana whai mai le tuspa i na whai mai le atua. Amen. Ele mawhai la tamai mafau fau leon whaawasenga. How? Lord, how? How? Hey, Kevin, fafia. He ofo ya, Kevin. Nakele loa. Lela kari kongo ya, Kevin. I believe. Why? Because in the Bible. Amen. E o fo I lai lea, fo foanga. Le tusia whaalinga. For mai o Yesu, he was the lamb that he was slain before the foundation. For mai o Yesu o le maa moe na fasia, ai le I whaia le lalolangi. What? For mai o Yesu o le maa moe na fasia, ai le I whaia le lalolangi. Kua kulo mafufau. Whawhewhenga whai mai ngā fasia Yesu, ai le I whaia le lalolangi, a lenga whako asau Yesu maliu, whako a fasia inga. A lai whamere tuspa ia o Yesu o le tamai maa moe na fasia, ai le I whaia le lalolangi. Kua kura lo mafufau. It make sense. Give you some advice. Believe, have faith, because it's in the scriptures. Amen. Kako ke aku runga le langi. Sauro le atua fa makala uma, sauro Yesu fa makala uma winga ma ko fa makala uma me kako ke le mamla mai fo metal tu spaia. O le taimi nei, le tatu te va ai fa ne nefu. Ai o mai le taimi, tatu te lo ai le atoa. O le tele o va engo tu spaia, tatu te le o lo le atoanga. Se ilonga lava umo le olanga le nei, fato a tātou iloa loa, le atoanga umo le ata atoa le tātou te vava ai tu yei. But thank God for the light. Fa fitai I le atua molana upu. O le o tātou va ai tu ai o le atata mai nei vahenga nei. Le fa iloa mai ai le atua, ele o umana na fa matala le atua. Amen. Hallelujah. Hallelujah. O le fo na tātou fai tau atu I foi mai, o ia lava sai le atua I le amatanga, na ia faia mea uma lava, ele ai fo I se mea e tasi na faia, ele I faia ia, o mea uma na faia ele atua. Amen. Faia Yesu. O mea uma na faia, le se mea, le fo foanga ke le renga ko ai ko ngei, kele sima mea uma, na faia Yesu. Amen. Ele se kama Yesu, fo de Yesu re ka ko ke au ngai ai. Yes. Hona makuai, makau kia le Yesu re tatu te au nei le tuo, Abraham le tuo, Isaac le tuo, Jacobo, he is the great I am. Amen. O yo le alefa, male omega. Amen. Let's not just paya. For my o yo le alefa, male omega, it doesn't have beginning. And they say am tanga o Yesu le fo sunanga tanga. Amen. Aina liu tino tangata. O ila le maofa ai le lalolangi. Maofa I fo I tātou umalava. Le atua, the creator, sau le lalolangi o lai pe o e mafia ai mafia inu. Na fasi le tangata, ma fasi yoti le tangata. Sau le Yesu, ma liu mo lana creation. Amen. O Yesu na le upu. Na sau Yesu le upu e faile le lenga o oe maa uma le atua le tama. Le atua le tama. Wa wanga sala le lalolangi uma ma ua leo o le vi inga I le atua. O le ala na sau Yesu e sau ea maliu mo anga sala a Kevin. Amen. O Yesu la o ia o le upu na liu tino tangata o le whameritala tuspa ia o le mea lea e ofo ai. O le mea lea e ofo ai. O le awala na whaia le atua. Le ai masesina ilo e o arki apolo ngake le ilo le awala nga whaia le atua. Amen. La lava e mu mai le atua fo I mai le I ma sau sko ingo Isaia I li lua sau Mose le fo ngau fai fasioki o ma pepe fasioti le au fa to sanga fa tasi fo I malea kau ayo ko meki le vai tama le lava kau su fasioki lava le tama le fafine se I o lava fo I fenga ngo fo he o mai e tu vai o la lava kau mo fai lava fasioti le a fo le seed of a woman
ai sau nia ele atua ile atoanga o taimi ia mu mai lo ele atua mai Yesu sau fo Yesu ma kwa le ia fasio kangaka sau fo Yesu ka fa kangaka fasio ti Yesu ma lo lato le loa fo mai tala tu spa ia ana o lato i loa o Yesu lea o le mali o Yesu tatu fa o tanga ma nu lato te le fasio tia atu ina tu sina 2 Corinthians 1 Corinthians Hallelujah. Let's pick up from verse 6 for me. Ai mātou te tautala atu le poto i e uma ua o na o ina. Ai le o le poto o le neila lolangi po o le poto o le ali o le neila lolangi ua faa lea o ngā ina. For mai, fa upue fitu. Ai peitai mātou te tautala atu i le poto o le atua i le upulilo sana atia na tō fia i le atua na mua lava ina ia tātou manui hai. O le mea lea, fai upo e valu, o le mea lea na lei loa e sea li e tasi o le nei lalo langi, a wā ana lātou I loa, po ua lātou le wha asātou roina le li e ona le manuia. Amen. E le ai masesi ngā lākou I loa, le manguia le kuso o Yesu, o le ai masesi o tangata lava o le li o lalo langi, o ti Apollo, e na te le oiloa, o manuia malava o manuia uma o le atua all the spiritual blessings o laua tu uma e le atua I to tonu Yesu tango loi e le atua fo ai le maa le pe o ko va ai ka alongo le mu le mu fo ile ya so la ula titi fo le masani ana walu ka kaulanga fo ile le sa ka mu fo ia laso e mu fo le fa ka kaulanga ku ka kala o nga kala fo ya ko ngo fo nga le mu nga fa nga masani ala no ka alo le mu fo le ka malo nga ngoya a fo nga nga le ile aso pe u fa akolu nga maka alo marko inga nga ke I malo ke sa wala ke I malo ko inga nga o le winga la utala ko inga nga a fe le mu ke vai mu umani melua ai la le mu ko inga la nga skailinga e pe e kango fo wa ia nga ma a fo ile fo wa I mel ma ale fo wa I mel ma ale ya ura ngi fo ile nga le fo I me fasi fo I me fasi la ka ke fia fasi ma fo ile maloka le iloa, o lai ele wala lai fafau me ko inga lea. Ke lora me malie, kusa pe umai fonga, pe ko e lima maar ko inga lai ko e fo lele. Lai ke lengia uma a fo lele. Kasi ale fasier ko inga, ma malu ngol lau, ko e luaku ko kingi ma le ma. Kasi ale fasingar ko ingol ma ai kingi, Pe fa pe ngala le ata le tau vali etu I. Ile taimi ole, ile atua le ile ola la veka mo fai ki Apollo e su e po fe o sau e Yesu sau le kaimi o iPhone sau le kaimi o mose fasioki o makama asia se su e mai po fe le seed of a woman se fasioki kama le ungi sau mai ka mo fai la fasioti le lena feta lai le tua e sau le tama fasioki sau I sai o mai uma perfeka ma fasioki fasioki le me ka ngaka I fai ai ka mo fai e fasioti le seed le Mono la tau leiloa, o la lava foa I mele tua le ma fasi, foa I mele, se I ho o lava fo ina foa I mai ai. Foa I mai loe le tua lo nalo pele to tasi. Ma natural ti Apollo, la fasi yoki fo ila mal ma le la wa maua le vangoa. La fasi anu ki Apollo stir matangata. Fau uma mo me ia fasi yoki ai Yesu. Ma lo la tau leiloa. O le manuia o le tangata ola, po le manuia po le whaola tanga, o Kevin ma oe mahau, leito tonu umo le tangata lea. O lea na ua fōa I lea tuolo nalo, fasioti lo le tangata, fasioti le ti Apollo, fo mai wa akal ki Apollo, wa o maua ngai oe. Wa o maua oe lea, fasioki oe, fa apel ti Apollo, lau fasioki le tangaka. Wa kwa I akal ki Apollo, ma lo lato leiloa, o le maalea la e fi umai le manuia o le atua. Umalona la to fasiotia, ai alu atu foi mai na toe tu manu mahalo me le tu nga mau. Le ngaka ua ia whaako ila loinga le oti, ona ele o yaisa na anga sala. Amen. Aua umana ia totongi ina le wha manga longo le anga sala a oe, o au, ma tātou uma foi mai o le anga sala le tua nai, o le temi nei ma le luma nai, wa umanga e ngong wha manga lo, ai le I pepelo Kevin tai au. O ile o kele pelo kai au ai le pepelo ku kama kai au o umana totongi Yesu le tau o le pepelo ta taula a pepelo fa mawalalo o le tau o la umanga paid off pa wale me o le repent wo umala na totongi o le alava la sisi anga sala e kele I faia wo umana totongi
ai tā ua lau wha maua lalo repent I lumo le atua. Wha mā oe. Amen. Awa umana to tongi le tau. Whamaila I o tala tusia. Ai e perifo mai. Wa ia wha manuia mai a te tātou. I manuia lava. I le anganga. Ia Yesu Keriso. He already blessed us with all the spiritual blessings in Christ. All the spiritual blessings. O manuia lava la I le anganga. Wa umana wha manuia I Kevin. Umana wha manuia I foi oe. E ala ia Yesu sana na umai le atua tono le maalea le ala foi mai o le mea na le iloa e se ali e tasio le nei lalulangi a wā ana la tau iloa po ua la tau le whaasataroina le ali e ona le manuia. Anga iloa ele ki Apollo o le manguia le ui mai a Yesu. Anga iloa foi o le plana le atua o le toe tu o Yesu e maua ilo wha o le tanga. E le o iloa le ki Apollo. E le ila se siwa wa ai. E pei o le mea fua le mua le atua. E le ifa penga kau mafau le akua po le maala mu. Le o la very relax le atua. La moku ai. Fa per ki Apollo ia. Ele fai malia le mua le atua. E le ila se sili atu lalo na poto molona ata mai molona matautia e pei o le atua le tatou te au nei. Amen. E le fatu saina lona te le a o lona matautia. Amen. O le vaenga le na. O ia roko le au kako kakarngoi le atua tamaha. Hale ko ki kako o aku e fatau ia tatou. Ia se tatou tanoi le stengi. Ai vi ia le atua o naua matu se motu ngā afa o le tatou va ai I le te leo le sau o Yesu o ia o le atua na liu tino tangata. Kevin, how's that possible? Just believe because it's in the scripture. Amen. Believe by faith. Amen. Tatou whaatuatua ai o whae kiau. Whaatuatua by faith because it's in the scriptures. Amen. Le tua mātou tamavi ia la ua fio whaafitai. Lou toi wha manatu ia te I mātou. O ai oe tama. O oe o le atua le aise a matanga le aise ngā taanga. O oe o le atua le mawhaiona whaatu sahina I se mea I le langi po le lalo langi. E le mawhaiona whaatusa I ai oe lo mātou atua. Mātou te hifo ia te oe iovo au le atua Abrahamo le atua Isaako ma le atua Iakopo. O oe o le atua wha malolo mai o oe o le atua malosi. O oe o le atua e le mawhaiona whao e se isi louvi inga. E le mawhaiona ave e se isi lou mamalu o lou paia. E tū mau lau pule. O oe o le atua na e loa lei unga mai le amatanga. O le fofoanga na e whetalai ona iai lea. E le ei fo I se isi e mawhaiona tū mata te e ia te oe. E le ei fo I se isi e mala malama I lou fina ngalo. Wana o lou wanganga. Ta mātou te whaafetai ia te oe. Le whaolatanga na e whaia. Whaafetai mo lou walo pele o Yesu Keriso. O I o le upu na liu tino tangata. Ua whaapeona maliu mo I mātou, ma whanau ina o mātou wanganga. Ua mātou mau aile le lenga, ua mātou mau aile ola e whaavavau. O manuia uma, mai la ua fio, ua o mātou toe maua, e ala ia Yesu Keriso o I o lo mātou whaamoemoenga. O I o lo mātou whaatuatuanga, o I o lo mātou a lii, ma lo mātou whaaola. I le mātou o langa o lo iai neita ma mātou te au nei la ua fio, mātou te whaafetaia oe, ma lo mana whaamalolo I mea uma, ono le suafa whaapele pele o Yesu Keriso, le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, ma le atua o Iakopo o mātou wole ma wala au atuai nei. Amene ma, amene ma, amene. Hallelujah. Via le atua. Whaftai I le atua I lana toe whaamanatu ia te tātou I lana upu. Whaapeona toe toma tauina hai ma toe whaamanatu. Awane ngalo ia te oe le atua. Hallelujah. Awane ngalo ia te oe o le atua. E le mawhaiona whaatu saina le tamaiti Apollo lava. Ke lor ki Apollo pe aki ua le kalangor kuspa ia. E pe sau ai e pe ke lor manki. Whamkalangar kuspa ia. Fumei ko akele le aofo. Fumei, is that him? Lali, skamai him mala le rua. Kaka konga la lenga whaasenga. Fumi ko e kako ua fole aso le aringe kako imagination. Ora ki Apollo, kasi ki Apollo longa malosi. E le mawhai ona e whaatu saina. E le mawhai ona e whaatu saina le ti Apollo pe whaatu saina tua nothing. Nothing. God, He is the great I am. O ia o le atua. O ila se le ava mamatau. O ia o le atua alofa. God the Father is a God of love. He loves you so much. I'm telling you, He loves you. And also, o le atua elelei. He is a good God. O le atua elelei, His mercy endure forever.
E le stangata lai fa pea, o lai fa u mai le atua ia te ia. Ai ko kiki akango mai le atua voi lele. I ma fo ris kaka kiki akango mai le atua kikinga nga ia. Ah, fo ma fo nga ris kaka. Ko kiki akango mai le akua po nga ia. No. God is love. And he loves you so much. Le tātou te ola I lunga o na alo whatunoa. E ala ia Yesu Keriso. Ava aile atua ia te oi. Eva aile atua ia te oi o lai alofa mai le atua ia te oi. Amen. Lai alofa mai le atua ia te oi. Whamanuia le atua ia te o tau. Whamanuia fo I le atua I lau sā I linga. Tātou whailoa I le sā I mora temi nei. O Kevin unuiva le nei. Alofa tele mo o tau. Wha sohi fuaia.